Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Amma walaula amma ari ieu eta babuat mertelakeun amma walaula jeung lafad laula walauma jeung lafad lauma. Amma kama mayakum min syai'in wa fa'litil wiha wujuban ulifa. Amari lafad amma kama eta tetap seperti lafad mahma kamah mayaku min syai'in eta tetap seperti lafad mahma yaku min syai'in mahma yaku dina mangsa kabuktosan itu jalma min syai'in eta tetap tina perkara. Wa faun sareng ari farobit jawab ulifa eta diuningakeun itu fa litil wiha kana anu nyanding kanu nyanding tinu nyanding kana itu amma wujuban barina wajib. Wad budzil fa qalla fi nasrin idza lam yaku qaulun ma'aha qad nubidza. Wad budzil fa'i sareng ari ngabuang kana ieu fa robit jawab qalla eta salit itu hadbu fi nasrin dina nasar. Idza lam yaku di mana-mana teu kabuktosan naon qaulun tasrifan qaul qad nubida eta dibuang itu qaul maha saratana itu fa. Laula walau mayal zamanil ibtida idzam tina an biwujudin aqada. Laula di lafad laula walau manjeng lafad lauma yal zamani eta ngamisti dua nana itu laula jeung lauma al ibtidaa kana jadi mimiti kalam. Idza aqada di mana-mana ngahubung dua nana itu laula jeung lauma imtinaan kana makna imtina biwujudin ku sabab ayana syad. Wabihi tahdidu mizwahala ala wa aulian hal fi'la wa min sareng kudu ngabedakeun anjeun bihima ku itu laula jeung lauma at-tahdidu kana makna tahdid hartosna ngeukehan. Wahala jeung lafad hala ala jeung lafad ala jeung lafad ala waulian sareng kudu nyandingkeun salarasna anjeun ha kana itu nu sadayana al fi'la kana fi'il. Wa qad yaliha ismu fi'lin mudmarin uliko au bidohirin muakhari. Wa qad yali sareng rajin nyanding ha kana itu nu sadayana naon ismun isim bi fi'lin ku fi'il mudmarin anu disimpen itu fi'il. Uliko dita'alek itu isim au bidhohirin atau kufil anu dhohir muakhirin anu diakhirkeun itu dhohir. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.